Сыт хуэдэ упщӏэ абы естын? Естыжын хуэдэу. Пэж дыдэ бжесӏэн, Мадинэ? Зэрыщыт дыдэр. Зы пщыхьэщхьэ гуэрым музыкальное поздравление жоуэ хъуэхъу хэту зы щӏалэжь гуэр ну сэ нэхъ фӏыцӏэу. Сэри сыхужьщ. Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я ласковый насто жоуэ зыгуэр къеуэу федаӏуэ зыгуэр. Нтӏэ, мис а щӏалэжьым хуэдэу си нэӏур гуашкӏэ сцӏалэщ, абыжми зэ закъуэ зыкъэзгъэлъагъуэрэ лъандэрэ сыартисту жаӏэ. Ну, сыартист. Тхьэм фригъэфӏакӏуэхэ, нтӏэ, адэкӏэ ди нэгузыужь зэпеуэм къыпытщэнущи. Псори дохутырщ, аращ етӏуанэ теплъэгъуэм и фӏэщыгъэцӏэри. Япэу утыкум къыдогъэблагъэ Абыкъу хьэблэ гупыр. ӏуэхур щекӏуэкӏыр сымаджэщырщ. Плӏырэ тхукӏэ еджахэр здэдохутыр къызэрыгуэкӏыу, плӏырэ щыкӏэ еджахэр здэдохутыр нэхъыщхьэщ. Дохутырым сытри хузэфӏэкӏыу сымаджэм зыри здыхузэфӏэмыкӏщ. Сыту ӏейуэ унэщхъей, сыт уи лажьэр? Зы сымаджэ гуэрым илъэс псокӏэ и шхалъэм селэжьауэ и тхьэмбылым илӏыкӏащ. Ей-ей, мыгъуэ! Пу-пу, сэ сызэлэжь дыдэхэращ псори зэрылӏыкӏыр. Сэ пщэдджыжькӏэ сыкъыщыкӏуэкӏэ, мо ди кхъэм укъыблэкӏкъэ-тӏэ? Си нэр софӏыцӏри сблокӏ. Сыт щхьэкӏэ? Абы щӏэлъым я нэхъыбэм сэращ еӏэзар. Фӏыщэу уеӏэзам? Къыщӏыхьэ. Сытым укъытхуихьа? Космосым сылъэтэну сызэрыузыншэмкӏэ тхылъымпӏэ кӏапэ къыдэсхыну аратэм. Иджы ара укъызэлъэнур? Мы фи лъэгури сыту цӏэнтхъуэрыгъуэ диукӏт. А, ари. Ар травматологращ зи ӏэщӏагъэр. Уэ щӏым утету тэмэму пхуэкӏухькъым. Сыт хуэдэ космос? Уэ къом уэ хэлъкъым. Къызэплъи ара? Моуэрэ умыкӏие. Уи пэщхъыным сыкъихуащ нобэрей-ныжэбэрей дохутыр угугъэ. Белкӏэрэ стрелкӏэрэ сэра згъэлъэтар. Иджы зы псалъэ жыӏи, умылъатэ щӏыкӏэ, щӏым деж тюбиккӏэ ущызгъэшхэн, уи дыщэдзэри пхузудынщи. Хъунщ, камерэ къыдгурыӏуащ. Пу, еплъыт зэ, сыжэ сыгу пщӏы къыспедзыж. Ар ӏуэхукъым, ей, си телефоныр флъэгъуа? Уи жьэ ущӏ. Пщӏэдэлъкъым. Кӏуэ психотерапевтым деж, абы нобэ и махуэщ. Къыщӏыхьэ. Дауэ фыщытхэ? Хъунущ. Уэри машинэ къесхуэкӏыну хуитыныгъэ къызэзыт тхылъ къыдэсхыну сызэрыузыншэмкӏэ тхылъымпӏэ сыхуейуэ арат. Уздэлажьэр дэнэ? Банкым. Людэ, бжэр хуэщӏ, хэт щхьэи сщӏэскъым. Къэтӏыс, къэтӏыс. Уи жьэр ущӏыт. Неуэ, неуэ, зыпыщӏыкӏыху. Эй, зэ, зэ. Къэтэдж. Мыбы тегъуалъхьэт. Зэрыцӏалэ узкӏэ усымаджэкъэ? Хьэуэ. Тӏэкӏу текӏ! И гум едаӏуэт мыбы. Къеуэрэ? Пхуным хуэдэщ. Зэӏэзэн хуей хьэ хуэтхыт мыбы. Кӏэтӏий, фэтӏий, тхьэмбыл, тхьэмщӏыгъу, дзажэ, жьей, зэ, жьэкӏуэцӏ, пэ, тэмакъ, къыбгурыӏуа? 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 Хьэуэ. Нтӏэ, сэри къызгурыӏуакъым. Узыншэу ущыт. Си дзэр мэуз. Си дзэр къэкӏуат. Дысыт мо? Къэучын хуейщ. Бгъэхъуж хъунукъэ? Сщӏэкъым, ей, уи жьэкӏуэцӏыр кӏыфӏщ. Слъагъу. Къыхэчмэ, деплъын. Нобэ нэхъ псынщӏэу. Мис иджы си ӏэгум илъым хуэдэу солъагъу. Сом мин плӏыщӏрэ тху узыфэу бжьыдэлъщ уэ. Сом мин тӏощӏри хъунти. Фӏэфӏ ей унэм зыщывгъэхъужыну. ӏукӏадэ сыкӏуэж сэ. Зэт увыӏэт зэ. Мыр фӏэкӏуэд! Сыт къэхъуар? Сыт? Мы дохутырхэри лъэтэмэ операционэм нашэ. Аргу. Дауэ щыт, уэра стоматолог? Сэра? Си дзэр гъуэщхъуащ. Есщӏэнур сщӏэкъым. Гъэщӏэгъуэн. Бостей кхъуэщыныфэ щытӏагъэ. Сыт щхьэкӏэ? Уи дзэм екӏунущ. Сыгушыӏауэращ, ей. Моуэ тӏыс мис мыбдей. Ухьэзыр. ӏэлъэ ӏэрыптӏэгъэнукъэ? Мы гъатхэшхуэм сыт хуэдэ ӏэлъэ щӏам уисрэ? Хьэ укӏийрэ иджыри сыноӏэбакъым. Иджыри къызэсэнурэ? Сигу урихькъым ейуэ. Алыхь, уэри умыдэхащэ. Сегупсысыжащи, сыту гугъущэ мы ди ӏэщӏагъэр. Делэщми нэхъ тыншт ущылэжьэну. Сытри щӏэ, делэм телъхьи аращ. Уеблэмэ, уэри тӏэкӏу пхухэт хуэдэу зыбощӏри. Жэщкӏэ дзыгъуэшхуэхэр топ джэгуу сопщӏыхь. Кхъа, нобэ хуейкъым, пщэдей. Сыт щхьэкӏэ? Ныжэбэ ебжьэгъуэ зэфӏэхьщ. Текӏуар дауэ къызэрысщӏэнур? Сынодаӏуэ. Мы делэщра? Нтӏэ. Кхъыӏэ, ебгъуанэ палатэм зыгуэр щӏэлъмэ схуеплъ. Зыри щӏэлъкъым. Алыхьым и шыкур сыкъыщӏэпхъуэжащ. Сыт иджыри здэбгъуэр? Си щхьэм письмо хузотх. Иужь дыдэр дапщэщ щыптхар? Дыгъуасэ. Сыт абы итыр? Сщӏэкъым, къэсакъым иджыри. Нтӏэ, тхылъи пхуэтхынущ уэ. Стхащ. Си ныбжьэгъухэми язгъэлъэгъуати, ягу ирихьакъым. Сыт щхьэкӏэ? Цӏыху куэд къахэт жаӏащ. Медсестрари къызытестхыкӏ тхылъыр къыстрихащ. Сыту? Телефонхэр зэрыт тхылъыр къэпщтащ сыт жери. Нтӏэ, медсестра зэджэ тхылъыр къапщтэу идэнт. Тхылъ феджэу фыщыхъуакӏэ, губзыгъэ гуэр фыхъуащ фэ. Къеджэт уи ныбжьэгъухэри. Иджы къызжефӏэт, фигу ирихьрэ фыздыщӏэлъ сымаджэщыр? Нтӏэ, дэ абы бассейни тхуагъэуващ. Мис а ухъэжрэ зэрыхэплъэхэм хуэдэу тхуагъэувауэ дыжрэ зыхыдотӏэ. Иджы губзыгъэ дыхъумэ псы тхурагъэхъуэжыну жаӏащ. Иджы къызжефӏэт, зым зы хэплъхьэмэ, дапщэ зэрыхъур? Мис ар сэ сощӏэ. Мин! Уэ иджыри умыхъуа? Уэ-щэ къызжеӏэт. Муэду тӏощӏ, муэду тӏощӏ. Удзыфэ! Уэри умыхъуа? Уэ-щэ? Тӏу! Дауэ, дауэ жыпӏа? Тӏу. Ар дауэ къызэрыпщӏар? Мин Удзыфэ хэслъхьэн? Дэнэ уи дэлэ ар здэкӏуар? Накӏуэ, теплъынщ. Накӏуэ. Дохутырхэр плӏыуэ егуэш. Япэхэм псори ящӏэ, ауэ зыри яхузэфӏэкӏкъым. Етӏуанэхэм зыри ящӏэкъым, ауэ псори яхузэфӏокӏыр. Ещанэхэм зыри ящӏэкъым икӏи зыри яхузэфӏэкӏкъым. Еплӏанэхэм псори ящӏэ икӏи псори яхузэфӏокӏ, ауэ абы яӏэрыхьэр мащӏэ дыдэщ. Хэкӏыпӏэ зимыӏэ цӏыхум сыт-тӏэ ебгъэщӏэнур? Къуажэ ӏэзэм деж мэкӏуэж! Адэкӏэ дохутыр ӏэщӏагъэр къыщызэрыхахам Дыгъэбын гупым деплъынщ. Дегъэплъ. Сэлам гуапэ фыдох! Нобэ ди уузыншэнумэ къеблагъэ нэтыным хэтынуи еплъынуи къытхуеблэгъахэм. ЮНЕСКО-м иригъэкӏуэкӏа къэхутэныгъэм къызэригъэлъэгъуамкӏэ, дохутырхэм я ӏэщӏагъэр яфӏэкӏуэдынкӏэ шынагъуэшхуэ щыӏэщ. Мы хъыбар къэӏуам дыщыгуфӏыкӏынрэ дытегузэвэнрэ тщӏэкъым. Абы къыхэкӏкӏэ ди зэпсэлъэныгъэр доублэ. Ар едгъэкӏуэкӏынущ дебат щыӏэкӏэ узэдэуэныгъэу. Псалъэкӏэ, я гупсысэкӏэ, джыпсту утыкум щызэпэщӏэтынущ нобэрей медицинэм и телъхьэхэу абы къыхэкӏ ӏулъхьэм игъэудэфа дохутырхэмрэ лъэпкъым, гъащӏэм, дерс къыхэзыха ди нэхъыжь ӏумахуэхэм я гъэсэнхэм, медицинэм кӏэжыпкӏэ пэмылъэщыжу цӏыхубэ ӏэзэкӏэм зезытыжыну мурад зыщӏахэмрэщ. Къедывгъэгъэблагъэ! Ди зэпсэлъэныгъэр хуабжьу зэӏухащ. Фыкъыхэпсэлъэни, фыхэлэжьыхьыни, фыхэтыни фыхуитщ. Упщӏэ зиӏэхэр фыкъэпсалъэ мы номерымкӏэ. И, щибгъурэ ищӏрэ зы, щиблрэ ищӏрэ бгъу, ищӏрэ тӏу, тхущӏрэ тӏум. Къызэрывгурыӏуащи, щӏыдодзэ. Нобэ утыку дыкъызэришэн хуей щӏэхъуам щхьэусыгъуэ иӏэщ. Дохутырхэр зыхуейр аращ. Тхьэмыщкӏэхэр зэи мысымаджэну, бейхэр зэи мыхъужыну. Аращи, япэ псалъэ идот нобэрей ӏэзэкӏэхэм. Нобэрей цӏыхухэм зэреӏэзэ щӏыкӏэхэр щӏамыдэр сщӏэкъым. Сытми, хуэгъэщӏащ ди ӏэзэкӏэхэр. Цӏыху гъащӏэ пэтрэ, къащэхуну хуожьэхэр. Кӏуэцӏ-фэцӏым, щхьэм, ӏэпкълъэпкъым, гум зэреплъ ӏэмэпсымэхэр бжыгъэу диӏэхэщ. Гур зэрылажьэм, кӏэтӏийнэфым, шхалъэм, зэзым, тхьэмбылым хуеджа мелуан щӏэнэцӏ дохутырхэр гъунэжщ. Уи щхьэ къыхэцырхъыкӏын ухущӏэмыхьэу МРТ, УЗДГ ящӏынущ. Сытым псынщӏэм хуэдэу псори зэфӏэкӏрэ? Цӏыхухэм апхуэдизкӏэ ди медицинэр ягу ирохьри, ди сымаджэщ бэдолэхэм дэмыхуу дэсщ, зекӏуапӏэ имыӏэу. Абы апхуэдиз цӏыху щызэхуосри, тхьэ езы нэхущерим дыди къыхузэхуэмышэсын. Уи щӏыхуэр къыуимытыжу зэзымыгъэгъуэтхэри абдеж щомылъагъумэ, си жэм кӏуэдар узот. Мы сэ жысӏэр пцӏымэ, мыпхуэдэ щытыкӏэм дыхуэзыша Вероникэ Скворцовэ ныбажэм и жагъуэ ищӏ. Фэ цӏыхубэ ӏэзэкӏэм зезытыжыну хуейхэм мы ӏуэхум ехьэлӏауэ сыт жыфӏэфынур? Псори хьэлэмэтт. Дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэр щӏэхыу къынэсрэ сымаджэщым уипхъуатэу унишэсыфтэмэ, узыхуеин дохутырыр дежурнэ врачу къыщӏэкӏрэ къоплъыфтэмэ, абы иужькӏэ а зи гугъу пщӏа ӏэмэпсымэхэмкӏэ къоплъын хуей щыхъукӏи, нэху щыуэ къыкӏэлъыкӏуэрей лэжьэгъуэ махуэ щӏидзэху уежьэн хуэмейтэмэ, умысымэджа хуэдэти. Мыбы жыхуиӏэ поликлиникэ хъушым уӏухьэнщи, а чэзу зи гугъу пщӏым уежьурэ, улӏыхьынкӏи хъунщ. Ыхьы, иджы къэсакъэ жыпӏэу бжэкъум зэреӏэбу, шейныч цӏыкӏур къофийри! Мис абдеж къэгъази икӏуэти имыӏэу тхьэрыӏуэр щемыпцӏыж зэманщ. Гиппократ ирата тхьэрыӏуэр шей ефэнырауэ къыпфӏощӏыр. Зыр зым иужь иту цӏыркъ, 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 цӏыркъ жэуэ дохутыр къуэдзэхэм бжэхэр щызэфӏадзэкӏэ. А нетӏэ зи гугъу пщӏа щӏыхуэхэр нэхъыбэм къыщӏащтэр, а фи сымаджэщым зыщыбгъэхъужын папщӏэ щӏат уасэхэращ. Шейныч цӏыкӏур къофийри! Зэт, зэт, фыувыӏэт, къокӏэпсауэр зыгуэрэ. Дынодаӏуэ. Фи махуэ фӏыуэ. Сэ си цӏэр Аслъэнщ. Абазэкуейм сынопсэлъыкӏ, зы упщӏэ зэдаӏуэхэм яхузиӏэщ. Щхьэр зэрызэтекӏар дауэ къэфцӏыхурэ? Сыткӏэ феӏэзэнут? Япэрауэ, и давлением сеплъынут, лъагэмэ, къезудыхынут, лъахъшэмэ, дэсхуеинут. И дагъуэр къэсцӏыхуа нэужь, поликлиникэм згъэкӏуэнути щӏезгъэтхэнут. Фэ сыт фщӏэнутэр? Джэла е лъэпэрэпа хуэдэу гурыщхъуэ тщӏа нэужькӏэ, тэлай блэдмыгъэкӏыу, къэзэн сабынрэ ӏуданэ такъырэ нэхъ хэмыкӏуадэу мис мыр етщӏэнут. Мыдэ къакӏуэт зэ. ӏуданэ хужь къыдощтэ, зэхуэдитӏ дощӏри, сенчыщхьэм къыдошыхьэкӏ. Сенчыщхьэр мыдей идолъхьэри, и щхьэ хъуреягъым къыдошыхьэкӏ. И тхьэкӏумакӏэхэмрэ и щхьэщӏыбымрэ деж пӏэ идогъэщӏ. ӏуданэр къыдощтэри, а пӏэ едгъэщӏахэр зэщхьэщыкӏамэ, а пӏэ едгъэщӏахэр зэщхьэщыкӏамэ, и щхьэр щытӏэну щӏыдодзэ. Къэзэн сабынрэ псы хуабэрэкӏэ, къэзэн сабынрэ псы хуабэрэкӏэ тхъурымбэпс дощӏ. И щхьэ гупэмрэ и щхьэщӏыбымрэ дыдошей, и гупитӏыр дыдошей, къытедгъэзэжурэ дощӏ. Абы яужькӏэ и щхьэкум доӏэбэри, и щхьэц ӏэбжьыб къыдощтэри дыкъоӏэ. Абы иужькӏэ щхьэфӏэпхыкӏ къыдощтэри, и щхьэр фӏы дыдэу къыдокъузыкӏ. Мис ахэр етщӏа нэужь, я дей кӏуэжт гъуэлъи, зы жеипэ икӏуа нэужь, мастэнэм къызэрыпыкӏауэ щхьэщӏэр псыбзэ хъужт. Нобэрей дунейм и бэджэнд ищӏыр зыхь узыфэр фэ псоми фощӏэ, ар щэ лей зытелъхэращ. Дауэ феӏэзэрэ апхуэдэ сымаджэм нобэрей ди дохутырхэр? Сэ цӏыхум и тэмэм шхэкӏэ зэзыгъэзахуэ дохутыру солажьэри, абы и жэуап фэстынщ. Уэри! Сэр дыдэщ! Япэрауэ, и хьэлъагъымрэ и лъагагъымрэ зэрыхъуу зэхыдогъэкӏ. Атӏанэ хьисэп щӏэныгъэ къэдгъэсэбэпурэ щэ лейуэ телъыр зыхуэдизу къыдохутэ. Иужькӏэ кӏэригъэхуну зыхуейр зэхыдогъэкӏ. И шхэныр, ишхыр мащӏэ зэрищӏын хуейр къыгурыдогъаӏуэ. Абы къинэмыщӏауэ, и шхэнми сытми зыми зимыхъуэжу. И щэр зыгъэткӏун хущхъуэхэр щыӏэщи, зи кӏэжыпэ лъэщыр идогъафэ. Куэдым къащхьэпэр, хэт и фӏэщ езым мэхъужри кӏэроху, хэт зэрыщытуи къонэр, щхьэж и насып къызэрихьщ. Кӏыпэж. А уэ зэрыжыпӏэмкӏэ уи шхэныр нэхъ пудщ умышхэным нэхърэ. А, щэ лей зытелъхэм фэ дауэ феӏэзэрэ цӏыхубэ ӏэзэхэм? Зыукӏ деӏэзэтэкъым. Дауэ? Дызэӏэзэн диӏэтэкъыми. Сыту? Шхэхэтэкъэ? Шхэхэт, ауэ егъэлеяуэтэкъым. ӏэнэ лъакъуищым пэрысут зэрышхэтэри, абы къыхэкӏкӏэ лей яшхыну ӏэмал иӏэтэкъым. Адыгэм зэи лей лъэпкъ яфӏэфӏакъым. Уеблэмэ, уэдыр ӏушэщ, лыр дахэщ, жаӏэт адыгэхэм. Сэ Пётр Езанэм и кунсткамерэм адыгэ хъыджэбз цӏыкӏухэм я хьэпшыпитӏ зэрыщӏэлъым сыщогъуазэ. Абы и гугъу къытхуэпщӏыфын? Пэжщ, Пётр Езанэм къызэригъэпэщауэ нобэ музей хъуам щӏэлъщ адыгэ куэншыбэу тӏу. Дэ адыгэхэм хабзэ дахэ диӏэу щытащ. Пщащэ цӏыкӏур илъэсий илъэсибгъум зэрынэсу куэншыбэ фӏалъхьэт, и бгыр псыгъуэу къэнэн папщӏэ. Адыгэ бзылъхугъэхэр псыпцӏэ къамылу ишат, псырылъэ илъэфат, дыщэкӏ халъэфат. Мис аращ дэ ди бзылъхугъэхэм и дахагъэм зэрыдунейуэ щӏихьэхут. Уэ тэмэм шхэкӏэкӏэ ӏэзэ дохутырыр, мыдэ къызбгъэдыхьэт зэ. Хьэбжьым-бжьыныху, хьэбжьым-бжьыныху, пшэр ухъуамэ сэ си лажьэ. Хьэбжьым-бжьыныху, хьэбжьым-бжьыныху, мы куэншыбэ сӏыгъымрэ мыбы и ӏэпкълъэпкъымрэ сэ дауэ зэтезгъэхуэн? Хьэбжьым-бжьыныху, хьэбжьым-бжьыныху. Нобэкӏэ къыпщхьэпэжыныр мащӏэм щыщ, мы илъэс бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэщ иплъхьэн хуеяр. Мэ, фыздэкӏуэфым нэгъунэ фыкӏуэ жыпӏэри быутӏыпщащ щэуэ птелъыр. Иджы дэтхэнэра узыпылъыр зэщӏэпкъуэжыну? Мэ, мы куэншыбэр узот саугъэту, къыуагъэпщхьэмыпэми, уи сымаджэхэм къащхьэпэн. Чэйщ цӏыкӏур къэфини! Мыр и кӏэм нэс жызгъэӏэну сэ. Къуакӏэпсауэр джыри. Дынодаӏуэ. Нобэрей фи нэтыныр екӏуэкӏыхукӏэ сигу къэкӏащ зы упщӏэ. Кавказым лъэпкъ куэд дыдэ щопсэу. Фи япэ дыдэ нэтыныр шэрджэсхэм я деж щевгъэкӏуэкӏар къызыхэкӏар сыт? Мыбдеж щыфлъагъур адыгэ бзылъхугъэщ. Мыр Хьэжрэтым щиӏэ Къэсей хьэблэм и сымаджэщым ущыдыхьэкӏэ япэу узыӏущӏэ фэеплъщ. Мы фэеплъым Кӏэмрыгу Хьэтызэ къыщигъэлъэгъуар фэрэкӏ узым и япэ дыдэ ӏэзэгъуэр зыщӏыфа адыгэ бзылъхугъэращ. Мы зи цӏэр ямыщӏэу, ауэ дуней псом фэрэкӏ узыр щызыхъумэфа бзылъхугъэр къызыхэкӏа адыгэхэм я деж къыщыщӏэддзэн жытӏэри дыкъежьауэ аращ. Мыбы я цӏыкӏуи, ини, еджаи, емыджаи, псори дохутырщ. Уеблэмэ, я бгыхэми, жьыми, псыми ӏэзэгъуэ яхэлъщ. Псоми. псори дохутырщ. Зэманыр къызэрыдэмэщӏэкӏым къыхэкӏкӏэ, ди нэтыныр нэмыщӏэмыщӏэу, зэрыщӏэдзам хуэдэу нэмыщӏэмыщӏэу дыухын хуей мэхъу. Фӏыкӏэ фыщыӏэ, фымысымаджэ, фызэхуэсакъыж, фэ фи деж псори дохутыркъым. Адыгэ псалъэжьым зэрыжиӏэу, псэм япэ напэ. Сыт хуэдэ уз къывэмыуэлӏами, псом япэу сымаджэщыращ фыздекӏуалӏэр. Узыр щӏэх къакӏуэ щхьэ, щӏэх кӏуэжкъым. Фыгузавэу ӏэзакӏуэхэм я деж фыщӏэмыпхъуэ. Узыр хэужьыныхьмэ, гъэхъужыгъуей мэхъу. Маржэ, фи щхьэ фыкӏэлъыплъыж, фи щхьэ фыхуэсакъыжмэ, псори дыдохутырщ. Узыншагъэкӏэ гузэвэгъуэ хэхуа дэтхэнэ зыри лъохъуэр и ӏэзэгъуэм. Хэт и чэнджэщым едэӏу къыщхьэпэнкӏэ и фӏэщ хъууэ. Дохутырхэм зыныфхудогъазэри дыныволъэӏу. Уасэ къыщӏэфхыным фемыхъуапсэу, цӏыхум и гъащӏэмрэ и узыншагъэмрэ япэ ивгъэщыну. Зэрыфлъагъущи, лъэныкъуитӏми фӏыи ӏеи щыгъунэжщ. Мыбыхэм я ӏэзэкӏэхэм дзыхь яхуэзымыщӏхэм къэбэрдей мыӏэрысэ фшхы. Куэду. Сыту? Абы я мыӏэрысэм лӏари къегъэтэджыж. Сыткӏэ пщӏэрэ ар? Армырамэ, адыгэ лӏакъуэу хэкум къинэжахэр Къэбэрдейр псом нэхърэ нэхъыбэнтэкъым. Абы я мыӏэрысэм лӏар къимыгъэтэджыжтэмэ, я бжыгъэри апхуэдиз хъунтэкъым. Мыӏэрысэр зэпыхуамэ, узыншагъэр къеӏэтыж. Къэбэрдеймэ щагъэкӏамэ, лӏахэр псори къегъэхъуж. Фи ӏэзэкӏэм фыхуэмеймэ, мыӏэрысэр къыщхьэпэнщ. Мыӏэрысэр къэбэрдеймэ, хущхъуэ дыдэщ, фыблэмыкӏ. Къэбэрдей мыӏэрысэ зыгъэкӏхэр псори дохутырщ! Мадинэ, мыӏэрысэ ухуей? Сыпхуелъэӏуну. Дэ Дыгулыбгъуей щхьэ мыӏэрысэ куэду диӏэщ. А, сигу къэкӏыжыххэтэкъым. Нтӏэ, къыпыдощэ адэкӏэ, утыкур хуит хуэсщӏыну сыхуейщ Анзорей вагъуэхэм. Сыту сымаджэщ дэгъуэшхуэ дэ мы къыздэкӏуар. Э, фыхэт фэри? Дэ ординатурэр къэдуха къудейщ. Моуэ модиз тӏэкӏунитӏэ диӏэжуращ дохутыр дыхъупэным. Цӏыхум и зыпкърылъыкӏэр къэфщӏэнт зи мыхъуами, жиӏащ дызыӏэщӏэлъ дохутырым. Иджыри къэс фымыщӏауэ ара ар? Мис а кӏэтӏийр кӏуэцӏым илъщ. Адрейхэр щӏыбым дэлъу ара? Сэ а дерсыр блэзгъэкӏащ, ауэ ди къуажэ ӏэзэм зэрыжиӏэмкӏэ, уз псори щӏыӏэращ къызыхэкӏри, Цылъэпэд хуабэ зыщыгъэгъын хуейщ. Гъэмахуи щӏымахуи ди нанэр щыхьэт техъуащ а ӏэзэм и псалъэм. Ыхьы. Абдеж нэс гурыӏуэгъуэщ. Атӏэ, мобдеж щытыр зищӏысыр хэт къызжиӏэн? Умыщӏурэ? Мыр къупщхьэлъапщхьэ жыхуаӏэращ. Пэжщ. Нэгъуэщӏ сыт иджыри фхужыӏэн? Хэт ей мы къупщхьэлъапщхьэхэр? Дэнэ фыщеджар фэ гупыр? Диӏэщ дэ университет Къэбэрдей-Балъкъэрым. Дэтщ ар уардэу ди Налшык, дгъафӏэу ди щыхьэрым. Пятачокым утетамэ, уежьэу рандеву. Уощӏэ дызытепсэлъыхьыр ар КБГУ-щ! Атӏэ мис а КБГУ-м сыт иджыри къэс фызыхурагъэджар? Къэфщӏэжыт, къупщхьэлъапщхьэхэм къэдгъэзэжынщи, хэт мыхэр зейр? Сосрыкъуэрэ Бэдынокъуэрэ ейуэ жомыӏэ. Сосрыкъуэ жи. Къэбыр къуэпсым щыпытым деж, уэ сысысщ, пщэм фӏэтмэ, уэ дыдыдж. Ерэхъу, адэкӏэ. Алло, сымаджэщыра мыр? Хьэуэ, дэнэ? Хьэдэщра? Хьэдэщ. Дужэгъуа. Хьэуэ, хьэуэ, си къуэ цӏыкӏу, сэ фи дей зэкӏэ схуэмыпӏащӏэ. Дыножьэнщ, ди анэ, умыгузавэ. Уи чэзури къэсынкъэ? А ди къуажэ ефэндыри дэтщ уэрамыщхьэм ищӏэн имыгъуэту. Иӏэ, иӏэ, ди анэ, фӏыкӏэ. Мыри сыт мастэхэуи зыкъегъэщӏэж. Мыр мыпхуэдэщ сытым дежи. А, къысхуэбгъэгъунщ, псори тэмэмщ, псори тэмэмщ. Адэкӏэ, пыдощэ. Цӏыхум и кӏуэцӏым илъ пкъыгъуэхэр хэт къызжиӏэн? Сэ-сэ. Мыр мыбы ищӏ дызыхуейр. Кхъа, къомым дыхуэмыгъэту, дызэгурыгъаӏуэ. Сыт жыпӏэр? Напэр-щэ? Уэ цӏыху гъащӏэ уи ӏэмыщӏэ илъщ. Уей, си кӏэнтӏыӏу, си тхьэмщӏыгъу, си жьэжьейр. Мес, щапхъэ тех мобы, пэж щӏалэфӏ, къэхь уи зачеткэ. Уей, си шху, си куэпкъ, си лъэгуажьэ. Ахэр кӏуэцӏфэцӏым щыщкъым. Пщӏэмыщӏауэрэ, емыджэфыр занщӏэу уолъагъум уей. Хъунщ-тӏэ, узу щыӏэм я нэхъ шынагъуэ дыдэр хэт къызжиӏэн? Узыфӏ щыӏэкъым къапщтэмэ. Уей, щэ, дауэ зэрыщымыӏэр? Щыгъупщэхыр-щэ, мис а склероз жыхуаӏэр. Сыт щыгъупщэхым фӏыуэ хэлъыр? Псалъэм папщӏэ, зыгуэрым щӏыхуэ къепхамэ, зыри сщӏэж мыгъуэкъым, склероз сыхъуащ, жыбори упокӏ. Зыри къомыузу, хущхъуи уемыфэу фӏы дыдэкъэ-тӏэ ар. Псом нэхъыщхьэращи, ахъшэр уи жып къонэж. Еуэ, ижь мыгъуэ! Мыбы жиӏэм еплъ уэ. Ари фи къуажэ ӏэзэм и псалъэ хъунщ. Ерэхъу, иджы тӏэкӏу нэхъ тыншу. Узыншагъэр лӏо-тӏэ зищӏысыр? Узыншагъэр ар усымаджэу, ауэ къару мащӏэ тӏэкӏу къыпхуэнэжауэ узэрыт щытыкӏэращ. Ауэ дохутырым деж укӏуэркъым, узыншагъэ мащӏэ къыпхуэнэжащи. Узыншагъэ ущимыӏэжыххэм деж дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэкӏэ сымаджэщым уашэ зумыщӏэжу. Ар адыгэм сытым дежи ди хьэл мыгъуэщ. Пэж, пэж дыдэщ абы жиӏар. Щапхъэ къыфхузохьри, ар адыгэм ди мыхьэлу щытам, мыбдеж щыт щӏалэм и пэ ушэ хъунт. Си пэ ушэр уи нэм къыщӏэуэрэ уэ? Кхъа, уи гъусэу сурэт тӏэкӏу зытезгъэхыт. Инстаграмым къиздзэнущ. Армыхъумэ дызащӏэлъ дохутырым и фӏэщ хъунукъым мыбы дыкъызэрыкӏуар. ӏух мы къаблэр! Си нэр ирис пэтащ, зыри слъагъужыркъым. Ар фӏы дыдэкъэ-тӏэ. Уэрамым ущрикӏуэкӏэ, уи фӏэмыфӏ гуэрым ухуэзэмэ ублокӏ. Набгъэ сыхъуати услъэгъуакъым жыпӏэжынщ, иужькӏэ зыкъыпхуигъэгусэмэ. Адэкӏэ, пыдощэ. Кӏуэцӏфэцӏым сыт хуэдэ пкъыгъуэхэр хыхьэрэ щымыуэу къезыбжэкӏым, занщӏэу зачет хуэзгъэувынущ. Тхьэмбыл, тхьэмщӏыгъу, заз, гун, балыт, лъатэ, хьэбзэгу, жьэжьей, джэд, тӏыпсыгъэ, джэдыкъум, куэдэн. Уа! Зы губзыгъэ! Дотхъэ! Дунейр къутэжынукъым, цӏыхухэр псэунущ, дохутыр яӏэщ. Дэнэ щыпщӏэр ахэр, хъыджэбзыфӏ? Иӏэт псынщӏэу къэжыӏэт псоми. Адыгэ псалъэ газетым тету сыкъеджащ, хьэрэдурэӏауэ къытридзауэ. Уа! Уей хъуамэ! А узыщӏэс еджапӏэм тхылъым иту ущеджакъэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ, уи ныбэр мэуз! Лӏо пщӏэн хуейр, дауэ къызэрыпщӏэнур, къоузыр зищӏысыр? Адыгэ псалъэ газетым хьэрэдурэӏауэ къытридзакъэ ар? Псом япэрауэ. Жыӏэт уэ, жыӏэт, федаӏуэ мы пщащэм, хуэмыху. Губзыгъагъэ хэфхынщ зыми мыхъу. Жыӏэт, хъыджэбзыр. Псом япэрауэ интернетым уохьэ. Къоуз узыр къызэроуз щӏыкӏэр иботхэри, узу кърибжэкӏым нэхъ шынагъуэ дыдэ къыхыбохри ажалым уи щӏыпӏэм ухогъуэлъхьэж. Тобэ, тобэ! Ар уэ уи теорие къыщӏэкӏынщ, дауи, профессор аспирант. Нтӏэ, итӏанэ сызэгупсысыр пщӏэрэ уэ, коллега? И кӏэтӏий нэфыр къэуауэ дэӏэпыкъуэгъу псынщӏэкӏэ уфашащ. Ха! Еплъыт, узыншагъэ зимыӏэжу жыхуэпӏахэм ящыщ зы къашащ. Иӏэ-тӏэ, псынщӏэу фыкъеувэкӏ, ассистент къысхуэхъунщ. Иӏэ, щӏалэ, тегъэмэхыкӏыт сымаджэр. Дауэ ӏэгъу, сэ щылъхэм сеуэркъым, къызмыгъэтӏысхьэ си. Тегъэжеикӏ жысӏамэ, щӏэдэуэ къикӏыркъым, щӏалэ. Анестезие етзо, наркоз! Схуэбгъэгъунщ, наркоз зищӏысыр сщӏэрэ-тӏэ сэ? Тэрэзщ. Иӏэт, щызгуэвгъэжыт мыбдеж сымаджэм и ныбэр. Сыт хуэдэ зыгуэгъэж? Зэгуэдудынщ. Э, э, э! Мыр ӏэщ щхьэ уи гугъэ? Мыр сэщ зэрызгуагъэжыр. Сэ жыпӏа? Э, э! Пщӏэр сыт хуэму? Стӏолыр къиптхъынущ. Оху! Фыкъаплъэт, сурэт фтызох. Медвидео жыхуаӏэм ецӏыхыджи Инстаграмым дыкърагъэувэнщ. Фыгуфӏэ, мыр пхъэгулъ жыфӏэ. Зум жармырэми ужьабгъуэ мыгъуэщ. Зэфӏэкӏа операцэ. Псынщӏэу! Адреналиныр хэдмыкӏыу жьэдэткӏэ хъунукъэ? Хущхъуэр ебгъэлеймэ, щхъухьщ, щӏалэ. Реанимацэр къезыр! Реанимацэ щӏэмы мащэщ зыхуейр! Сэлим! Сэлим! Мащэнтӏым къыкӏэроху! Лэкъум ӏыхьэ къысхуэвгъанэ! Дохутыр ӏэщӏагъэм нэхъ жэуаплыныгъэшхуэ зыпылъ щыӏэу къыщӏэкӏынукъым. Цӏыху гъащӏэр уи ӏэмыщӏэ илъу, псэ зэпылъхьэпӏэм и унафэ пщӏыуэ ар къалэн хьэлъэщ. Илъэсихыр гъащӏэм щымыщу, ауэ сытми сыхьэулеину сыхуейкъыми, куэдщ къэзджар. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, сыхуейкъым сэ дохутыру сылэжьэну, цӏыхур згъэунэхъуну. Зэбгъэщӏар ӏэщӏагъэщи, уимыщӏэр ӏэщӏыбщ. Аращи, къуажэм согъэзэж сэ, фӏыкӏэ маржэ! Нтӏэ, къыпыдощэ Мадинэ адэкӏэ, къегъэблагъэ. Адэкӏэ утыкур хуит худощӏ Дыгъэ еджэ гупым. Псори дохутырщ. Дыкъэзыухъуреихь, къыддэпсэу куэд уеблэмэ, ебгъуанэ классыр къинэжым къинэжурэ, илъэс 93-м курыт еджапӏэр къэзыуха Мухьэмэд пэтрэ дохутырщ. Псори дохутырщ. Ди дохутырхэм кӏэнтӏыӏум хыхьа жьыр къыхашыжыф щхьэкӏэ, щхьэм щызепщэр кърашыжыфыркъым. Ущыщӏалэм деж зыри къыпфӏэӏуэхуркъым. Сытми, радикулитти радикулищти жысӏэурэ сымаджэ ӏейуэ пӏэм сыхэлът. Щӏыӏэм уисӏэ. Къеблагъэ, Азэбий. Кхъыӏэ, схуеплъ си къуэ цӏыкӏум. Еуэ дегъэплъыт уи къуэ цӏыкӏум и лажьэм. Умыпӏащӏэ. Мы сэ слъагъур научнэу зыбгъэдыхьэн хуей ӏуэхущ. Узхэр ӏэджэ уи щхьэ щедз. Холецистит, панкреатит, гастрит, колит, си щхьэ узит, си узыгъуит. Мис иужькӏэ жыпӏа узыфитӏым псэуэ саукӏ мыгъуэри сэ. Медицинэм и ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэр узыр гъэхъужыныркъым. Медицинэм и ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэр узыр джынырщ, узым я къежьапӏэ зыужьыкӏэ къэхутэнырщ, абы теухуауэ диссертацэ тхынырщ. А диссертацэ тхылъ ӏув къыхэтщӏыкӏынщи, ар куэдыкӏейуэ къыдэдгъэкӏынщ, абы иужькӏэ тӏэкӏу зыдгъэпсэхужынщ. Мис итӏанэ, ди пенс кӏуэгъуэм дынэмысу дыкъелу, дохутырыкӏэр тщымыгъупщэжмэ, дывэӏэзэнщ, фыдгъэхъужынщ. Факъыщыхъуну зэманым фыкъытремычу фыпэплъэ. Пэплъэным фытезашэмэ, фэри тхьэмпэ фшхы, тэшын пхъанэ вгъэс, дыгъэ бзий феӏуб, нэхъыбэӏуэкӏи фыгугъэ. Фи гурыгъ ижауэ фыкъэмынэн щхьэкӏэ, дэ а зэманым дыгупсысэнщ, дылъыхъуэнщ, къэтхутэнщ. Апщӏондэхукӏи бюллетенкӏэ фытедгъэунщ. Мы сымаджэ цӏыкӏум бюллетен хуэстхын щхьэкӏэ сэ лажьэ сщӏэн хуейщ. Сыт на жыпӏэр? Ар лажьэкъым. Си дыгъэ фор, си фо матэ цӏыкӏур лажьэ хъурэ? Сымаджэщ. Умылажьэу лы щыбгъуэткӏэ, улажьэурэ лажьэ къыщӏэплъыхъуэныр сыт? Ыхьы, ыхьы, ӏэгъэбыгъэ, сабий дыгъэ. Сыт хуэдэ садыра здэкӏуэр? Дэ ди садым зэзэмызэ йохьэ, ди жыг лъабжьэ щӏэси щыӏэщ. Гурыӏуэгъуэщ, къефыкӏ узыфэхэр къэсщӏащ. Хуэмыхуроз, хьэулейроз, гъэсэхъуэроз, унэхъуэроз. Астогъфрилахь, а къомыр зыгъэхъужыныр хэт иджы? Сытуи узроз куэд хъурэ? Умыгузавэ. Узыфэхэр куэд хъуми, ахэр кууэ хэтӏысыпакъым. Тӏыс жуимыӏэу уриӏэзэмэ, къыпхуегъэлынущ. Дауэ, дауэ мыгъуэ? Япэрауэ, кӏэнфет евмыту диетэ евгъэӏыгъ. Зэхэпхырщ. Етӏуанэрауэ, культурэр евгъащӏэурэ физкультури евгъэщӏ, и гущӏэр вгъэкъабзэ, жьы къабзэр къыщепщэ къевгъащӏэ, гуащӏэдэкӏым евгъасэ. Щэнгъасэ профилактикэр евгъэкӏуэкӏыурэ хьэлъщэ налогри къыкӏэлъыгъэплъ. Дэнэ пӏэрэ а хьэлъщэ налогри къыздисхынур? Егъэлеяуэ къэгъуейтеищауэ зыгуэрым зыгуэр жезыӏэфын фиӏэу щытмэ, а фи зыгуэрым жриӏа гуэрым нэгъуэщӏ гуэрым зыгуэр жриӏэжынщи. А къомым дыхэмыту ди ефӏэӏэзэ дыкъеджэ хъунукъэ, е? Къевджэ, ауэ уи къуэм и узыфэ нэхъыщхьэр сэ згъэуващ. Щхьэхынэроз, пцӏыупсроз, ауэ сэ ар схуэгъэхъужынукъым. Си къуэ цӏыкӏум и узыфэ къэзыхутар уэращи, абы пэкӏуэ къащтэ-мытӏэ. Хьэуэ, хьэуэ, ущоуэ. Дохутырым зэи ӏулъхьэ къыӏихакъым. Сэ нобэ Гиппократ къысхуигъэува къалэныр згъэзэщӏауэ аркъудейщ. Сом бжыгъэ зыри ӏысхкъым, ауэ зым пэсщӏкъым. Дыщэр, дыжьыныр, хьэкъущыкъу лъапӏэр, тепӏэн дахэр, ар си унэм и хэщӏапӏэщ. Фӏыкӏэ, фӏыкӏэ, Азэбий. Нэхъыфӏыжу, нэхъыфӏыжу. Мамэ, сом дапщэ ептыныр? Сомин. Щыпӏимыхкӏэ сэ къызэт. Ахъейми уэстынмэ, иджыри сомин. Яфӏэӏэзэщи, дыкъеджэнщ-тӏэ иджы. Алло, яфӏэӏэзэ, уэрамы? Къакӏуэ, кхъа, дыдей. Сыт-тӏэ мыбы есщӏэныр? Сеӏэзэнщ, Истофлыхь, Алыхьыр закъуэщ. Е гъуэгу мыгъуэм емыжьэн, шейтӏанибл хэсщ мыбы. Къелыну си къуэр псэуну? Пэшэгъуу сиӏэр езутӏыпщри, мыбы и кӏуэцӏым шейтӏанищ къезгъэхужащ. Ахэм къагъэзэжын хуейкъым. Адрей шейтӏаниплӏыр-щэ? Ахэр жыжьэ къикӏа шейтӏанхэщ, си пэшэгъухэр ягурыӏуакъым. Ауэ умыгузавэ. Ди пэшэгъухэм ялъэкӏыныр хузэфӏэмыкӏыну щытамэ, яфӏэӏэзэ щӏэӏэзэн щыӏэтэкъым. Мы хущхъуэр уафэм къеха хущхъуэщи, имыгъэхъуж уз щыӏэкъым. Шейтӏанхэм етта ӏулъхьэр мащӏэщи, перевод иджыри картэм схуэщӏ. Нтӏэ, Мадинэ, къызжеӏэт, дохутырыр сэбэп къыпхуэмыхъуамэ, ӏэщӏагъэм къыхэпхам сэбэп зыри къыпхуэмыхъуамэ, сыт къыпхуэнэжыр? Къытхуэнэжыр зыщ, адыгэм ижь-ижьыж лъандэрэ чэнджэщэгъуу къыдекӏуэкӏращ. Сытыр? Ау, Жамбулэт умыщӏурэ? Уи, сэ сримыхьэлӏа? Хьэблэ фызыр. Ахэм жаӏэм уи гур къыщӏимыубыдэмэ къэнэжыр къуажэ ӏэзэращ. Нтӏэ, аращ ещанэ джэгугъуэм фӏэтщар къуажэ ӏэзэм и деж жытӏэри. Хъуну щытмэ, адэкӏэ къыпытщэнщ. Япэу къуажэ ӏэзэм и деж щӏагъэзэжам драгъэплъынущ Абыкъухьэблэ дыжьыныгъуэхэр гупым. Сымаджэ срихъуащ Джэгурэшым. Бжьыгъуэ зэфӏэм дынэсауэ дытемыкӏуэмэ-щэ жысӏэри. Сыт абы дунейм хэкӏыпӏэ жысӏэри, дохутыри, ӏэзи, гъуази къэзгъэнакъым. Сэбэп хуэхъуа-тӏэ? Нтӏэ. Феуэт-тӏэ! къыдэхуащ. Текӏуэныгъэм папщӏэ фэ пэжыр зефхьэу, лъагъуныгъэр Джэгурэшым кӏэлъызефхьэ. Фэ сымаджэ псэ къызжиӏащ, лъакъуэкӏи сэ къыскӏэщӏэуащ. Текӏуэныгъэм папщӏэ фэ пэжыр зефхьэу, лъагъуныгъэр Джэгурэшым кӏэлъызефхьэ. Зи гур гузавэ цӏыхур дэнэкӏи мажэ. Ирехъу ар узыфэ гуэрым иригузавэу, е и гур хэзыгъэщӏ гуэру, е зыгуэрым щӏэхъуэпсрэ, ар зыӏэригъэхьэн щхьэкӏэ хэкӏыпӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къигъуэту. Зыри хэкӏыпӏэ зымыгъуэтым сыт ищӏэр? И хэку, и жьэгу, и къуажэ егъэзэжри, абдеж гупсэхугъуэ щегъуэт. Фӏэщхъуныгъэр цӏыхум хэзылъхьэр къыздалъхуа щӏыпӏэрщ, и япэ лъэбакъуэхэр здича и хэкурщ. Феуэ-тӏэ! Сыузыншэ си гугъащ, пцӏыуэ къыщӏэкӏащ. Лъагъуныгъэр къысщыхьащ, си гур ипхъуэтащ. Сымаджэщым сэ сыӏутщ, махуэр сфӏохъужащ. Сэ дохутырхэм къызжаӏащ, ӏэзэм ечэнджэщ. Къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу си ӏэзэ нэху. Сэ уэ сыпщыдыхьэшхащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сыщыуащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сынолъэӏу. Мис иджы сэ сыпщӏодэӏу. Си гум къытекӏащ бампӏэр. Лъагъуныгъэм сыкъегъэл. Ди хьэщӏэ лъапӏэхэр, ди къэпщытакӏуэ щыпкъэхэр, нобэрей махуэр адыгэ лъэпкъым тхуэфӏын хъуну дохъуахъуэ. Бзэр, хабзэр ефӏэкӏуэну, мис мыпхуэдэу щхьэусыгъуэ дахэкӏэ куэдрэ дызэхуэсыну дохъуахъуэ. Ди нэхъыжьхэр щыпкъэрэ, ди нэхъыщӏэхэр узыншэу, ди пщащэхэр зэкӏужрэ, ди щӏалэхэр зэкъуэту. Утыку дыщӏихьэр мис мыпхуэдэу щхьэусыгъуэ дахэу адыгэ лъэпкъыр псэуну дохъуахъуэ. Терапием сэ сыкӏуащ, хуэихъужащ. Хирургием сыщыӏащ, сыкъыӏуахужащ. Гъуэгум соплъри солъагъу, мес ди ӏэзэр зблож. Сымаджэщри сэ здащ, къуажэм сэ сокӏуэж. Къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу си ӏэзэ нэху. Сэ уэ сыпщыдыхьэшхащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сыщыуащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сынолъэӏу. Мис иджы сэ сыпщӏодэӏу. Уэрыншауэ сэ созэш. Фӏыуэ слъагъу си Джэгурэш. Адыгэбзэ хасэм и лэжьакӏуэхэм, Джэгурэшым и къызэгъэпэщакӏуэхэм лэжьыгъэм я нэхъыжь влэжьри фефӏэкӏуэну, фи лэжьыгъэм гукъыдэж къывиту, дэ дызэрывгъэгушхуам хуэдэ гушхуэныгъэр фи куэду илъэс куэдкӏэ фефӏэкӏуэну дынывохъуэхъу. Зи бзэмрэ зи хабзэмрэ фӏыуэ зылъагъу псоми фӏылъагъуныгъэр ди куэд лъэпкъ дыхъуну дохъуахъуэ. Дызэрыӏыгъыу илъэс куэдкӏэ. Къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу си ӏэзэ нэху. Сэ уэ сыпщыдыхьэшхащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сыщыуащ. Къысхуэгъэгъу, сэ сынолъэӏу. Мис иджы сэ сыпщӏодэӏу. Уэрыншауэ сэ созэш. Худогъэгъу, Джэгурэш. Фи жагъуэ хъунукъэ иджы дытемыкӏуэмэ? Хъунущ, Абыкъухьэблэдэсхэм сыт яжетӏэну? Джэгурэшыр текӏуэныгъэ закъуэра зытеухуауэ щытыр? Хьэуэ, мыбы нэхъыщхьэр укъызыдэкӏа уи къуажэм ухуэфащэу утыку уихьэфынырщ. Феуэ-тӏэ! Си гум сэ зигъэпсэхужащ, къуажэ ӏэзэри сэбэп мэхъу. Узу си Ди ӏэр мыбдеж щхьэщокӏ, абдеж ӏэфӏ къыхохьэ гъащӏэм. Къыкъуокӏыж сабиигъуэм сефийм, си гур хохъуэ къуажэм и деж, сылъэтэну слъэкӏым уи деж. Ей, си къуажэжь, фӏыуэ слъагъу си къуажэжь, къуажэу щыӏэм я лейуэ мыхъур слъагъу си къуажэжь. Си хэку си къуажэжь, сэ сыкъыщыхъуа си хьэблэжь, си псэр сэ пхэслъхьащ, гъащӏэр уэстащ. Ей, хьэблэжь, си псэ къуажэжь, къуажэжь, си хьэблэжь, докӏуэж дэ, докӏуэж, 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 къуажэм докӏуэж. Хьэблэжь, си псэ къуажэжь, къуажэжь, си хьэблэжь, докӏуэж дэ, докӏуэж, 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 къуажэм докӏуэж. Хьэблэр си хэку, дыжьыныгъуэу си лъэпкъ, Дзэлыкъуэпсыр здежэхыу, псэ хэлъхьэжыр зэлъэкӏ. Си хэку си къуажэжь, сэ сыкъыщыхъуа си хьэблэжь, си псэр уэзым сэ пхэслъхьащ, гъащӏэр уэстащ. Ей, хьэблэжь, си псэ къуажэжь, къуажэжь, си хьэблэжь, докӏуэж дэ, докӏуэж, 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 къуажэм докӏуэж. Хьэблэжь, си псэ къуажэжь, къуажэжь, си хьэблэжь, докӏуэж дэ, докӏуэж, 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 къуажэм докӏуэж. Етӏуанэ утыкум къезгъэблэгъэну сыхуейщ. Дыгъэ бын гупри утыкур хуит фхудощӏ. Ауаныр гъащӏэм и пщӏантӏэ жыхапхъэщ. Гушыӏэм къредз ди гъуэгуанэм пкӏэлъей. Ауаным епхъэнкӏ, егъэкъабзэ дунейр. Сохъуахъуэ дапщэщи фиӏэну гуфӏэгъуэ. Гуфӏэгъуэм пэхъун, гукъыдэж дэрэжэгъуэ. Фи гъащӏэ хъуржыным гушыӏэр ирез. Ауан зыхуэфащэм, хуэфащэр лъырес. Фэ псоми фӏы дыдэу фощӏэр. Дзэ зыӏумысыж уэрэдщ жиӏэмэ къикӏыр. Уэрэдыжь дыдэ жыхуиӏэу аращ. Нобэ уэрэд нэӏуасэ къыфхуэщӏынухэр япэу зэхэфхыу аращ. Нобэрей медицинэм ахъшэкӏэ игъэусахэр я тхьэусыхэхэр фи пащхьэ идолъхьэр. Сэ уэ узиӏэмэ псори слъэкӏынт, вагъуэ ӏэрыкӏхэри сэ къыпхуэсхьынт, мазэщӏэр мазэу къыпхуесхьэхынт, нэхъ вагъуэ лыдхэр щыгъэ пхуэзблэнт. Си дохутыр ӏэзэ уей, уэ си нэ си псэ уей, си мылъкуи гъащӏи псори зей, сыгъэхъуж закъуэ уей. Уэ си сымаджэ уей, умыгузавэ уей, уи ахъши бохъши псори къэхь, узгъэхъужынкъэ уей. Ахъши бохъши хэмыкӏуадэу, напэлъэщӏрэ зы дыху сабынкӏэ зэфӏэзгъэкӏынущ сэ сызыхуей псори. Нэхъыфӏ умыгъуэтмэ, сыкъыхэхыж жыхуаӏэращи, ди къуажэ ӏэзэм деж сокӏуэж. Къыкӏэлъыкӏуэу тхьэусыхэныр операцэм кӏуэну къытрагъэнауэ, ауэ шынэн зымыухаращ. Фытхуеплъ. Шурэ ӏэпэӏэсэу пӏэрэ уей, мастэ щабэу хилъхьэу пӏэрэ уей, Шурэ ӏэпэ гуахъуэу пӏэрэ, лъынтхуэ щӏэх къигъуэту пӏэрэ, эх, сигъэгуӏэну пӏэрэ уей. Шурэ ӏэпэ гуахъуэу пӏэрэ, лъынтхуэ щӏэх къигъуэту пӏэрэ, эх, сигъэгуӏэну пӏэрэ уей. Дэнэ уежьа, щхьэ ущӏэпхъуэжа, сыкъэбгъэнауэ уэ, си нэри жанщ, си сэри жанщ, укъызэлынкӏи хъунщ. Мы Къэбэрдейхэр зэуэ гъэщӏэгъуэнщи, лъы ягъажэу, зэуапӏэм щыӏэмэ лӏыгъэщ, сымаджэщым кӏуэн хуеймэ сабий быдзафэщ. Пцӏащхъуэ уэрэд нэгъунэ схулъэкӏамэ, есшэхыбэнти, тӏэкӏу зызгъэпсэхунт, е си дзэ узыр псапэу схуӏэчамэ, Пцӏащхъуищэ макъыу уэрэдгъуо сыхъунт. Зэтехыт. Сегъэплъыт. Зэтехи сегъэплъ, си щӏалэ. Дэӏэпыкъуэгъухэр фыкъакӏуэт. Щӏэвдзэ! Ей, нэхъыжьхэм къытхуэфщӏа унафэм. Уи дзэр сцӏыхукъым, ауэ уи шхалъэр улъия си гугъэщ. Еплъыт сэ мобы, сэ дзэуз жызоӏэр, езым ауан сыкъещӏ. Адэ ди къуажэ дохутыр ӏэзэм деж сыкӏуэжынщи, ӏуезгъэчынщ. Анзорей вагъуэхэм утыкур хуит худощӏ. Зыуи зихъуэжа мыгъуэӏым ди пщӏантӏэжьым. Ана, си щӏалэ, а си щӏалэ дыщэ, а си щӏалэ нэху. Тхьэмахуэм и курыкупсэм укъэкӏуэжыфыну сщӏакъым армыхъумэ, джэд шыпсрэ пӏастэрэ пхуэзупщэфӏынтэӏэ. Псори тху защӏэу зэфӏэкӏа къыщӏэкӏынщ, апхуэдизу укъыщебэсэуакӏэ. Умыгузавэ, мамэ, шей тӏэкӏу схуэщӏи аращ. Усымаджэ, щӏалэ, моуэ зыгуэру ущытщ, уи фэр пыкӏащ. Мамэ! Уэ сыкъэбгъэпцӏэну иужь умыт, узэрыгукъыдэмыжыр солъагъу сэ. Къыщынэмыщӏауэ, шей закъуэ фӏэкӏа ущӏэмылъэӏуакӏэ умыхъумышхэщ. Умышхэфмэ, зэгуэр зэхэпщӏыхьа угузавэу аращи, жыӏэ уи адэр къэмысыж щӏыкӏэ, уи цыр трищыхьынщ. Зыри къэхъуаӏым, мамэ, щхьэ занщӏэу апхуэдэу зыкъиптӏэрэ? Сощӏэ сэ къэхъуар, узмыцӏыхуж нэхъей. Курыт еджапӏэм щыщӏэсым щыгъуи апхуэдэ дыдэт. Мис мыпхуэдэу зигъэхьэфотэу и нэр къригъэпӏыртӏыкӏыу къэкӏуэжырт тӏу пшэрыжь и щӏыбым илъу. Жыӏэ жысӏа! Зыри къэхъуаӏым, ӏэу. Жыӏэ жысӏа, жысӏа! Жомыӏэ, сэ езым къэсщӏэнщ. Си напэжьым шумэданыр зэтызох, къыдызох. Уи зачеткэр къыдызох, къыдызох. Шумэданыр зэтызох, уи зачеткэр къыдызох. Зэрыщыту къехыу тӏу мыгъуэщ уей. Тӏу мыгъуэщ уей. Университетым ущӏэзгъэтӏысхьэн щхьэкӏэ сыт хуэдиз губгъуэжьым сита сэ? Кӏэпӏейкӏэ къызэрызлэжьыным яужь ситу. Уэ Хьэгъундыкъуей къуажэ! Уэ Налшык къалэ! Уэ сынэсащ! Университетым зэрыщӏэдгъэхуэн мелуаныр зыхуэтлъэфэсащ, ущӏэхуащ. Иджы мес, сессэр зэрыщыту къехыу тӏущ. Уэсщӏэнур сыт? Уэсщӏэнур сыт, зо? Мамэ, мамэ, ӏэе, укъызэмыуэ. ӏэе, абы ӏей дыдэу егъэуз. Сэ си лыр уза? Сэ мы си гур уза? Зы хьэжь згъэшхамэ нэхъыфӏт уэ успӏа нэхърэ. Зы цыгъулыуэ птеткъым. Си гур солӏэ. Мамэ, мамэ, сыт къыпщыщӏар? Сыт уи лажьэр? Зэ умылӏэ, мамэ. Анальгин нэхъыфӏу пӏэрэт уей? Баральгин нэхъ зэгъыу пӏэрэт уей? Хьэмэ валидолу пӏэрэт, хьэмэ солидолу пӏэрэт? Сытыт а хущхъуэжьым и цӏэр уей? Мамэ, зыкъэщӏэжыт кхъыӏэ уей? Мамэ, укъэмылӏэт кхъыӏэ уей? Уи нэр къызытомыхынум уи ӏэр пхузэкӏэрысшхэнущ, капельницэ пхуэзгъэувынущ уей. Укъызэрыхьа иджы? Мамэ, мамэ, зэ увыӏи къызэдаӏуэ. Ерэхъу, сынодаӏуэ лӏожь жепӏэнур. Уэ си анэу си анэ гъуагъуэ, зэ увыӏи уэ къызэдаӏуэ, сэ сыхуейкъым дохутыр сыхъуну, къуажэ ӏэхъуэу губгъуэм сыгъакӏуэ. Ана! Сыт а жыпӏэр? Азалыхь узмыгъэкӏуэну. Нышыр ӏулъхьэу сэ ныпхуесшалӏэу, илъэсихкӏэ гъуэгу пхухэсшауэ, уэ къызжепӏэм иджы едаӏуэт. Мамэ, операцэ гугъу умыщӏ, си гур къокӏуэ. Сэ нобэ щэ сыкъыщымэхащ практикэм. А си къуэ мыгъуэ! А си тхьэмыщкӏэжь мыгъуэ! Сыт си адэ мыгъуэ? Ауэ къэсщӏащ. Лъыи сэи хэмыту Хурирэт деж гъэсэнукӏуэ. Хэт Хурирэтыр? Нана, Хурирэт умыцӏыхуу ара? Ди къуажэ ӏэзэр, на. А, дыдыд абы зы удз хущхъуэхэр зэхещӏэри. Иӏэ тэдж, занщӏэу кӏуэ. А илъэс зытхух узэреджари сэбэп къыпхуэхъужынщи, сыт хуэдэ мыгъуэ лъэрызехьэ къыпхэкӏыну, си къуэ. Иӏэт, еужьэрэкӏ. Си ӏуэху зэӏыхьэхэр си дежи къокӏуэри садоӏэпыкъури уей. Зызгъэфэрыщӏэурэ я фӏэщ сщӏыурэ соутӏыпщыжри уей. Хьэзабыр стелъу пцӏы яхуэзупсу гу пцӏанэ зиӏэхэр къызогъэделэхэр уей. Хьэр къыщыбанэкӏэ къокӏуэ жызоӏэри сожэ щхьэгъубжэмкӏэ уей. Щӏалэщӏэ цӏыкӏум и пцӏы хуэзупсынухэр и фӏэщ схуэщӏатэмэ уей. Псалъэ ӏэзэгъуу сэ зэхэзджэнур схузэпыщатэмэ си кӏэн къикӏатэкъэ уей. Сэ сыӏэзэщ, сыӏэзэджэщ, жэм кӏуэдар къызогъуэтыж. Сэ сыӏэзэщ, сыӏэзэпэщ, сэ щӏыфашхэр согъэхъуж. Мыдэ къакӏуэт, си псэ, мыдэ къакӏуэт, си псэ закъуэ, фӏыуэ сэ сыноӏэзэнщ. Моуэ тӏысыт, нанэ и къуэ, уи къэмэхыр згъэувыӏэнщ. Сощӏэ, сощӏэ, умымэхыт, уи нэм пшагъуэр къытрехьэ. А сом щитхур мыдэ къэхьыт, уи лъэпэдым дэлъщ къытелъхьэт. Уэлэхьи, а лъэпэдым зэрыдэзгъэпщкӏуа къызэрыпщӏакӏэ уӏэзэ дыдэм. Уи гугъай уэ. Сыт щӏалэ, сытым укъыкӏэлъыкӏуа? Зэ увыӏэ. Зыри жумыӏэ. Псори сощӏэ, солъагъу псори. Уи гур зэгуоуд. Бэмпӏэгъуэшхуэ илъщ уи гум кӏэзонэ унэ теухуауэ. Сыт, сыт куэзырхэм жаӏэр, сыт къэхъуар? Зыри си дзэм лъы тӏэкӏу дэнауэрат. Мыдэ къызэдаӏуэ. Пӏалъэ тӏэкӏу щӏэлъщ, ауэ псынщӏэ дыдэу зэфӏэкӏынущ уи ӏуэхур. Пӏалъэр ар сыт хуэдиз зэрыхъур? Зэ увыӏэ, сызэпомыуд, си пэшэгъухэр япхуищӏэжынущ. Мыдэ къызэдаӏуэ. Иджыри зы сом щитху къызэтыжи, а еджапӏэм къыщӏамыдзыжыну вындыпэ сыпхутебжэнщ, тхьэ. Хьэуэ, сыхуейкъым, упсэу, уи гъусэхэр ирикъунщ а уэстам. Ухуейщ, ухуей сыт ущӏыхуэмейр? Вындыпэ къомыщтэмэ, уи щхьэцым тхъугъэ хидзауэ зэикӏ плъагъунукъым. Апхуэдэу щӏэхыу сылӏэнура? Хьэуэ, апхуэдэу псынщӏэу уи щхьэцыр икӏынура? Уэху! Мыдэ къызжеӏэт, Хурирэт. Псалъэм папщӏэ, сымаджэ къытхуашэ, и кӏэтӏий нэфыр къэуауэ. Зыгуэзмыгъэжу, лъы къизмыгъэжу, дауэ ар зэрызгъэхъужынур? Хьэндыркъуакъуэ гъэгъуа къыбощтэри, убалъэм иболъхьэ. Бдзэжьей кӏэтӏий къыщӏыбогъу, джэдгын, дзыгъуэнэфым и тхьэкӏумитӏ гъэгъуар. Щабэпсу уубри, псыпцӏэкӏэ зэбохри, уи сымаджэхэм джэмышхышхуэкӏэ махуэм щэ ибогъафэ. Нэгъуэщӏу хъунукъэ? Сытыт а хущхъуэжьхэм и цӏэ цитрамон, аспирин, зыгуэр сэбэп хуэхъунукъэ? Сызэрымыдохутырым хуэдэу сощӏэ кӏэтӏий нэф къэуам зы хущхъуэгъуэкӏи сэбэп узэрыхуэмыхъунур. Пыгъэжын хуейуэ ара? А мис хьэндыркъуакъуэр сэбэп хуэхъунукъым ара? Хъунукъым-тӏэ. Сыкъэбгъэпцӏаура? Хьэуэ, хьэуэ, бышакӏэ пхэлърэ пхэмылърэ сеплъауэ ара? Си ахъшэр къэхьыжыт мыдэ. И, сыту унэпсей. Уифӏ сэ зесхуэр. Ахъшэр сӏыпхыжмэ, ущыкӏуэжкӏэ уджэлэнурэ уи лъакъуэр пкъутэжынущ. Ар наркозыншэу уи пӏэ ирагъэувэжынуи хъунущ, наркозым укъищтэнуми. Узижэгъуэну узыну. А сэракъым жысӏэр, куэзырхэра пфӏэщ мыхъум еплъ. Хьэуэ, хьэуэ, сыт-тӏэ сщӏэн хуейр, лъым сыщымышынэу операцэ щӏын зезгъэсэн папщӏэ? Мыуэдиз упщӏэ къызэптыну сщӏам згъэхьэзырынтэӏэ. Фи пщӏантӏэм хьэжь дэлъыр къыбоубыдри, зы бжьыдзэ къыхыбох. Кхъуэщын убам дуст хыболъхьэри ахэр бжьыдзэм и нэм щӏыбокӏутэ. Зэт зэ, а къомым сыхэмыту дустыр хьэм и цым хэскӏутэн зэфӏэкӏакъэ? Уэт губзыгъэ. Мыхьэнэ къызэрымыкӏ къомым къыщӏепхуэкӏын щыӏэкъым ӏуэхур псынщӏэу зэфӏэбгъэкӏын папщӏэ, пэжкъэ? Пэж, Хурирэт. Нтӏэ уэри къызэдаӏуэ. Мы къомыр къомыхуэкӏыу тхылъ къыбощтэри уоджэ. Практикэ фщагъакӏуэм деж дохутырым аппендэктомие зэрищӏыр зыбогъащӏэ. Апхуэдэурэ врач ӏэзэ ухъунущ, мис куэзырхэм жаӏэ. Нтӏэ, сэри сфӏэфӏт дохутыр сыхъумэ, ауэ сошынэ мащӏэу. Умышынэ-тӏэ, кӏуэ, гъэзэж. Кӏуэ, ежьэ къалэм. Эй, мыри мыр. Ало, а нысащӏэ. Нигъэзэжащ, уи къуэр хьэзырщ. Нтӏэ, игъэзэжыну къалэм. Валидол тӏэкӏу егъафэ, а гузэва мащӏэу. Кхъуей уасэр къихьыжащ, тхьэ ӏэфӏкӏэ фышх. Еуэ. Дохутыр ӏэзэ фыхъуну фыхуеймэ, си цӏэр Хурирэтщ, си деж фыкъакӏуэ, ауэ фи жыпым ахъшэр изу.